Kardom nili Samson tenon lapen peneng ve talk show on six idul ingdeng tharo sirat trok sir kepraisi ke choklo la si peneng ve nang che tong dun ya ka sarja ka thar retired IAS officer nangli funding ak long pending tulo na penitum long do thulang panelist aka sar coursing timung alang like APHLC long organizing secretary lo alang li ham ke hawar ke hat na si pinangana je ding kluipen wang long le derason lo setame peneng ve nangli tum pen puthot nang chu pha teng pen nangli tum apor nang chipi dun pot nangli tum handam me akero pilo lasi non apor do lo posi dam thu phit na mohet il tum asap so network la posona katura do kok masi tum ington pon kok lo puthonon bang tulo lasi aprang sini tum kachi than pon ji alam the mane alam the pie bang la hen lo pancha da phutha lasi ke dam tang chikloyon joni aprang ben lo karbiang long panchat nangki lut abirta bang long dun si sidame pinangan rada to phan rong aso to man bang ke panchat kali pusi ke tham nasi la so puthak nangli tu malong kopina dokumen kelong dun ason do masa la so puthak a dokumen ke lage nilitum lo a copy ta la do lo la hello copy lage non nilitum long lage enchot kali nilitum long Ministry of Rural Development and Panchayat pu along lang lo ten itum internet along ta lage long thek lo kadu ita long thek lage lasi lage lam jong alam kali lapen karbiang long e panchayat ave pu bom sita dak alis long ke do ke la po hello ilitum amring for example amring ke isi MSC a constituency lo homosti lo non ke amring ke gram panchayat pusi latum ki ir non ituma council tum ke BJP tum ke amring gram panchayat pusi pu lapen amri gram panchayat pu lapen ke bitung ta gram panchayat pusi pu dake MSC constituency pu gali non ke lasi non ke pejo pen ke la non iltum autonomous council ke avedet po itum jila porishad sido po gram panchayat pulote lage akang de nei lo lage village level lo ilitum karbia teng pen pulote lage servant cap a level la pen la thak thua bange lage ancholik panchayat pudoji la pen la thak thua jila porishad pula la si jila porishad ke lage non ke do non kang tang ye bange jila porishad lo athema jila porishad pensi ba gram panchayat pensi development akam anta dak claim lab lo itum dak Ministry of Panchayati Raj pusi dak dolo la pen dak non development akam an gram manchitra puta dak si dolo la pen Ministry of Rural Development puta dak si dolo gram swaraj puta dak si dolo Ministry of Panchayati Raj puta dak si dolo la pen ke mission antodaya puta dak si dolo la sangkeron ji ka do eta panchayat pen si claim et por la pen ni liga chini dun ke tok ke do ten ke long le patta ta la tum si pg la tum recommendation pensi mondol tumba ARO tum ta long le patta pilong ji la so si EM revenue le ke claim ji ga li lo la ke EM revenue ke hala panchayat tum nang sikroi dun de ke EM revenue e claim un energy panchayat ke di ko patta ke lapson si dak non alis ke do ting e jong hele dak BJP tum da council a BJP tum karbiang long autonomous council a BJP tum jong hele panchayat ave pusita alang litum methang a homosti amenta chelar lablonta la ke thek ji krong pala avive chardam rong kam chot na la pen sarpanch ta appoint laplo la ke chini lo gonde sing tiaphan amreng pilo amreng ke hadang non MSC ga jakong avedet po pejo pen amrita non amat ke ufing maslai seta non dake Jahiruddin Chaudhary pusi amen ke do alang li sia jakong do po bitung ta non amat ke litum ACM tuliram ronghang seta alang liga jakong avedet po non long kiri rong pi sia jakong do po
la son dak taksi bang in koirat trok dak amen do etle bang in koirat trok ha soching dhenta an soching dhenta ke bidor sing rong par si aja kong doji la pen duar bagori ga aja kong doji ke mintu bormon non mat ke tok bia sang ho sita alang liga aja kong avedet po apen mo akaprek la ko election dosi sita MSC na ga hai tum an ga aja kong avele la ponchayat pen ki hai tum se aja kong do po inte star la so phuthak non ke arlo pen joy pen ke pa implement bom lang te kuposan pen situm ke khang bon te lage ke khang nahi ante la council masin non tuliram rong hang ake hai masi alang litum si resolution en nangji BTC ke alang litum resolution en lo alang litum deng de pusi puthip lo mati di BTC ke Nagaland da deng de pusi puthip lo non litum council ta tuliram rong hang ake hai masi resolution en ni seda resolution en amar aku office biko a resolution government fund file a lobby kok chak pulote thanga le ave lage alang litum lobek ni forwarding letter pen ha chief minister fan lo nahi la pen central government fan lo nahi la pen hala bang suk ke lo apot rat atum fan pe klang nahi tum lo et lo okay resolution lo en chot en lo wa bage lage che plang pe lo lage dor de lage ili tum ban solam lang ni yang pudul lang sa ponchayat nang lutle po bangke memang humeme nang lutle kali nang lut FC claim bom lo ponchayat department pen sipini ke karbiang long atok ano towar pen cheng lok ki juna lang da ponchayat teng men sipini nang claim lo pulutang nang lo ini open stage ki manta ponchayat department ki claim council wen kali lake open stage ki claim khala da ke tok do sir ponchayat and rural development pote ponchayat kali makalang ponchayat la halalang tum hala so pilo po plate long hai ke tok do mati hala da ke so si tok ke non lambe na mai de la sondak thaklo lambe na mai a hem ki mi tala ke ponchayat and rural department se kim ji hala te pire council ke doali dolang mante lasi ilitum ponchayat nang ne puli ki pugali la isia alam ako chini tuna alam kalang sa ponchayat nang ne puli tungi puji ke pugang tum kali ilitum ki punang jia bangke ponchayat ta karbi atum amit hang ponchayat sige nahi hala constitution along article 243d gedi article 243d along pula ponchayat amen ke nang tum ir aling tami nang tum amet hang amen tami ir aling pa bangali nang tum amet hang ponchayat le amen ta chibinon pusi constitutional law ke tok ke duk lage non council tum tuliram rong hang tu ka phiri nang ya kam da ve lage labangsu constitution na kitab nalone constitution na kitab daksi dolo la non tuliram rong hang tu ka phiri nang ya kam ave Indiana la dak kitab si dolo la si India constitutional law dak si dolo ka phiri nang ya kam ve kopi si ka phiri barat ma ako ilitum ating ke karbiatum han ke lage servan ke pulage punang po la pen kuki tum han ke tulsong waisa pulage punang po la pen dimasa tum salaero pulone sonai lokho so pulone pilone do ala to la pen garo tum ke logging akinok ma pulo ala tum mangke aking nok ma la pen ke la sonda khaksi rengmana ga tum phanta tirupunyo song satwen pulo punang ji la ponchayat pu punang ni la se hala da ke tok foundation stone le ke le hosita foundation stone ke bi po titi hala ki kim ke ching aputa ka pang ni hot hala ponchayat and rural development pu hadi hala da ka binong punangi ke karbiatum adim lo pulo tangte servan cap and rural development pu si punangi hala da na pu ye la son da kesi amitha akapre ka khei tum long anta hala so alang litum a village council amen si punang po lake phiri nang nilu lagi constitution long si litum fan permission nang pf le ela pode ke thek phinang nak lo busa kalang lo alam pet bangke la si la da isi tum constitution long da do two laws cannot remain in the same place la si hini aron ke ilong veradim ke impose oni ba implement oni bi oni
la si la son do kok polote la ke ultra wires lo unconstitutional lo la si la so pu thak ko ana hok lo sa nang li pilo puji non unala mai do thorpa kon Ilitung unji lagi council si iklan nangi. Athema ilitung democratic Demoskratos kerdi muluk aja kong ben si kacari ini Angela amen nangji nang ni puta lagi kacari alam lo kadi la si kacari alam pulte election ke hai tu non MLA tu MP de MP masih ha parliament long aning thi nangi ning je nangi la pen ke MLA tu ha assembly long alam ning je nangi aning thi nangi lo pi nangi resolution hatak masih move nangji la pen da council along resolution and si move pen ki putang ateng lata resolution and amat file lo bi joy pa bang rata tum phan ni tum resolution and lo ke bu pu chot la te alia velo alang li tum resolution and nangji la pen ha government phan pidam vek nangji la ke ni tum ponchat pulote ni tum ponchat deng lo ponchat nang ni pu ni tum pu pe setan ni tum ame thang ponchat si la constitution ateng 243D ateng bensi la pen 6 schedule bang ke la ke paragraph 3 angdeng pi ke thom angdeng so isi la pen clause EFG ateng bensi ni tum claim ji pusi alang litum puthi bhai nang ji la ke permission long at lo abinong ke kanige ka pheri nang ya kam ave la si non dam thulo nang isi la si lahai lo mate aron ka selam along ke decision making bolo english man ke laso asai ke claim un e polong mang ke ahok pet kachipati dun longji abang pu bang la hello kung mat abang pusi election ben ki haima alang le tum si claim un ji lasi election a puthak ko an si tum akinang sot lo sa jene mai tum non langnam na ile tum pinana ra tum mang ke election bolodang te hore bong phao belin broiler ejon poisa pharusi lalote election lo busi tinda lasi laso na teng sili tum dambom lo pulotang te lake ili tum ahem prek ke hangke hore bong long pensi judun kokpu lapen ili tum ahem prek ili tum 6 schedule implement angji pulotang te ili tum hola poisa pharusi long se judun kokpu ni lasi lason ki pa judun de ji pulotang te ili tum kopi lo sara kenang sot ki claim nangji jongsi ili tum lahai ake no amuni da tum longsi lahai ki bai pen ka do ka vi pen ke tum alang li wei pu sana lason la di ki bai do ki do ko ka joni pen si ili tum compromise un depo ko don hobe tilo me hino bang lang mane delo lasi lason si dambom lo pote aningkan si tamela pusi dambom pudi lasi lason ke cipe jog noi pote ko son lonte itum aron alam ahok per alam ka chini ko anak kenang sot solam bang ke punang ko po ap ke cheng si bang ke election alam posina le nang karjumati ko anak kenang sot la the election ili tum ki paha emate kang bai ki chok chi pena jok si pini an ili tum karbi atum aron atang penang pitang aja kong anda itum cipang bolam lo lasi la so putha itum election pulotang te karbi ara tum kopuson pen si tum cepahay na ima lapen komara phasing bai na ima pula so apu kachini ko anak kenang sot la solam te bang si nang li phane pathan chini kenang sot lo pulotang te litum election ile tum akar biang long ha 1951 itum la council election ang padulo hala so pen langdam pulote piniam ita itum kachi pharlo pubang theklong le langu pen nang li poson hor ibong pen cenglok tan itu makhe bang ke la tangka mahaphan bai to nang padure nang pachoklem un epin ben si tangka ben si to nang ke bai pharoi si pen dam komane ke election job det komane ke hore bo ok ilin ben dam itum election apor dil tum han ke la so pen lok si tum han ke nang ke bai ido athe tribal man inglong so ke lu il tum asar taning je berlo kaning je ber pola bela ke kita balong si bang tok do mikiro kora pu pilo hala so teng masi tumai inglong so tum han ke election apolo pulote tumhan ke Lahore open the chok laso polisi ke bang ke national party atum lo ha 1951 pen non 2020 kedam ta election lo lason lok sil tumhan ke hem pregata nang pating etik tiglo komane mesen kang waye phandai tum wai dun long le da tik lo rap to phansi tumang ke kinilo he lasi ne dak jok onthola lapo sar ke hai sar jai ka thar ke alang legi history si major ke airport ha recho ahut penda laposon ke bai laposon brat ke do disa
cái đó đồ về là cái la si recho along kingdom recho tum apeles longan da lason bribe pohor mu ke do hola so pensi la si la helai tum kar biara tum ka chini nai la ke bai e make palu asai bang ke non head non dik pale tum ke plan gali la ke là si lam mange la ja la ke bay kali pola da ke tok la pohela ja innocent docile people innocent mane thang ake chok che ave amunik ke docile la ke pualing ta dun pualing ta kroi feriju la son docile a little persuasion does the work of a bullet la ke hilepen up acting ta chok la phan ke jerso la ki ludet a tribal do mange jerso than man hedi nangli pulo broiler e jon ke long li rong sor ge e than an da long ma long le ma a walking e ji thi lang po la ma li lo walking ke ji thi bang e election ke long dun de lo la to mang hedi e than da long ma long le ma pu thi ki la si la jerso la manta hile ke up ke nang akam avi pula tumai pe kroy det un pula da ke tu la so kitab long yo to he a bunch of thoughts pula ho a bunch of thoughts ba kitab RSS atuma kitab la ke dak RSS tum si tok lo la ludet atum phan ke tribal ludet da ke tribal ludet pinini sidul cast tum hala yadi ludet tum phan ke la tumai pualing ta jerso pu chom non jerso than non lan ta chok la tinge hilepen up epin ta chok pu hilepen hile amu aja kong lo la jerso ki pu chok ke bodage tok ladak isi ne lina judun thya po pinanga na tumge ke pache thang la son dolo nanda jong si ke be ke che tom pha non tribal tom pha jong si council ong voter list in than lap long te ron do kogi pusi pinanga na tum ke thege ding tum ke lason si ka pache ta kar be tom pha inde law long ke puke constitution long ke puke no one is above the law aron pena thake majukta ake thia vilu lagi inde aron se ke thema muni se ke thelo la solam nang li long ni nang jong tu chap he nang le pulo ron wan koi pe komal kaning je kemte la inut bai ni pula nang li ni man ke a party political party si jong nang ko congress atum si pini ke rong alom penangan Open pulo sar puason la tum dia sapul lucet asap elam thanda walam he congress tum long ke lason si rong tum hana brain long ke thap yo il tum akar bi hijana tum si je la so arot jong si claim del pote chit chok chit hengi laki ron nang do ko pu en te alang tum hanin tum arjunang ko congress se claim tum han jong si chok do ko pote hala Guwahati high court justice ban Kupilo te la lang li ke pini ki pikete adjust kente ke pache chok phandong ki pilo ma pache chok che phano sara piete la ke kalang la constitution ate ma se la ke lang te ke pi mati pache chok che pache lang li ke adjustment pilo mati pache chok long le det che phan se order pilo kente kasi congress to mang ke hala so adjustment ki pi algo bang ta non ta ki done ka veni la si congress to mang ke chobai tik pu ba ke tum brat phan itu ta thanang kok pu la si pen pu hala lo mati pina to ke congress pu si punang kok po maximum congress nge non social media long ta tok mati la so jong si claim det te chi chok dut po ron wang dut po pu ron pa mang ve phan si to ke claim lo mati la so apu thak nili aku jong thu chok po he la si rong duk det boy der to ma son ke inglong arlo tungke constitution alam ke chini thek thelo chini da une delo athela tumge aport ave delo ke charli phanta tangte lason than bola tumang mangge aning pabi po inde ko puson me senon itum ka chera bona po ke than ke pathan ke pali dam ye phan la ke non uwe kimitum jaseme di ke charli ke do tum si aron alam di opine ke mang hudo nang bolong de aron alam itum lang nang ko constitution hala constitution hen lo ahok kalima kalang declaration alolo lake kalima kalang sa ni declaration alolo mati lake ingin chunang kok ko he tenang la solam dak tu la congress atum ke pen pulo sar puason intum inglong aso ke phan bang ke asak open helium pen la update da chok pu matiti hala 1951 pen ke lason lok sinai claim lo athela tuman ke open pulo khorpa jun chomo okpa jun tom bur jok daji la so brain do mati tum inglong aso tom kalang pini la so update kang hai ko mala pote national party ka che krong tum lo
kalang lo Kali masa. kalang lo Atum ka thinking masih lalu. Latum ke itum inglong aso ke ning si padonang kota tum claim klik. Latum ke kaitan inglong aso ke pan ke thak keng bong ta ke thak. Itum kar biang bong nang thak komatung lo. Kongres atum ma national party atum sinang thak mati. So nang thak si ke bang ke dam tangan kan alang tum nang cari lo gente. 2002 ning kan Oh pen lo nang cari lo. 2001 ke congress tum power wang thulo ma ti di ange 2002 ning kan pen ke la tribal tum bong pa chi chok pa ji pi kam cheng phit le Non anda solo mati. Non da so sinang claim masih lang tum body bom lang national non party. ni tum gar julong ga hokalam lage tum gar julong ke la non election ang do po MLA election la pen mo ning bang ke lage MSC election Atau apa kita son advance claim sa. la si la tribal dombong kapaji chok kapaji theng ya phan tribal atom phan akaprek satellite council pulone pilone la penge development council pu pichom yi pu ange pachi bhongkir yi pu pachi thupe ye thaji pu sike claim pu si pu non Ke hemprek pating lipo ke. hemprek mangai lage hemprek lila ilitum opposition tuman ke wrong lut long le lo hai kai plan gi hala BJP ruler tumange lage ruling party tumange police ke pon rule lut bomb pa hai la son phan da non ne claim ji pu Pe la hala kisum han kerap dam ni po chikrong phan le. oi an gi hala kapai chokawe theng ve ka tum si Kerap dam ni. oi kerap dam phan da ko sang pe ne ta nang ron thu ji pu si pu da combo pi ne sang andi hei hoi lai hoi poisa ta ting a chet pi ne ta ko ron nam thu le pok Ke datang asom nak thar mati sa. Kongres atum ke bang ho 2002 Assam nang cari lo 2003. oi Dak il tum kar benglong nang cari mati. Il tum hada inglong aso ke ade tum nang caru pen ke hemrit cikai lo ke hemrit pilo ko malo ke Kongres atum si pilo ke dia. kala La ana kere jo. la si la so lam mang non eli neli ningjeng tum lo ade ningye nang kok po non la son ka pai chok ka pai theng ya phan ha rong be the karbia tum rong ba kukia tum rong ba dimasa garo khasie tum rong be the ta ma tum rong an da di police ki to ya kam claim pu si pu police mane la ta hala ka pai chok ka pai theng ya phan hala dak pensi pai chok pai theng yi pu si pu non ke claim yi pu ni tum kar julong ateng ka pheri me mi alam mang la si police tum yong si long li nang hang ni tum check gate ki bi tang ho pi ne police chokki ki bi pulo tang te men ke kroi dun nang ni lage ching vai sar pen mi pen ka che tok ka che alu che tok det pen petik ke pa pe dolong le det ni Nasi jakong ngace bar itum lang dam lo pulo tang te Furkimu history pen itum lang dam lo pulo tang te Kongres atum da inulu la Kongres party da kilang silet pule ni ligi pudam kali sitame history hormu ke records de posi itum Furkimu ba salam thilong da pulo ke the history repeat itself lage dibune lage lasi ke chok che hormu ke lage klang degi lasi non letia salam ke lahan lo ASDC pen CPIML chika chethak dak lo angbong Kongres lang len tet le lo india tet ke wan ke mal lo SIU PIU ke mal lo ke ba lage mek thek lo ma di lasi jakong ga chiwar lo ma di lata kala lage ke bok thap walam kalilo lage Kasi nila ito masahan ni Arti Sulang. Ni Safan ni ta so question na erase to po. Ina na songja tum ninggelo so past history mane kita amtang furkimu ke chipora nang nilo to. Kosong lo sa history ke to ke furkimu tok nang nilo masa. Kali masa. alang la Furkimu le ing thum nam de pulo de ko pulo chini po La solam nili fan pina tum songja tum nang pusa. research doctorate degree ke long ke furkimu ki fur loksi doctorate degree ke long Ni wala sinak puto sa. alang ahok alam Ane history ahok alam etan boleh sa. ahok alam ki pachini la pen ke la kiri thek di ho La solam ahok alam thana. athema aprang itung ke chok che son hello puchini de tike non che peking nang ji pu ke puthe ke de ji Kalang sa. la si aprang ke chok che la me chi puthe nang po la si non congress tum SIU one law tet one law law son an one law pontiat office ta ke dengdun ta congress law judicial court awan lo judicial court one se hala customary law court mang pawedet law and then non alang litum la nitum ke claim chok se der lo pura alang litum yong si rata sofan dia cha la pen aku BJP dom han punon nang tum la so lam mang nitum chok se der lo non abolish
non pivir tu serak non pu yom si pu asonte ilitum ning samji Congress tompan talang litum la taninge wang wede Ningje je claim te de tok te de non anta Kalam. demonstration dharna dosita lai hoi bangge nije tu te de talang litum Ko isilam lo sa. la si ningje ye de mane non anta ni tungi claim chok lo pule di ke mata angela tum hana pe hai thui phak da ko kahin no ako claim tu lepo la pule non itum da pere me me abangge ja Kali ako nang li fana abjul po sa. Nang li si chini po. Nulian si si nura songja pan abjul alang li bang non new appointment ke long. Da kar biang long post hamren si tang tu. Sayo we to sa. Ta prang nang li da council long ke dohot ke la so nang li ke appointment ta nang li si hala sot ke tok don lo. Nang pajal hasut SIU pu padoma sa. SIU ave ako SIU ke hedi SIU ke state government a law lage SIU ke 6 schedule at hak kampet un e lage it cannot cross over the 6 schedule 6 schedule ing tang mudak re SIU ke lage council tum aning hang lote lage deng dedet nang jia binong deng dedet un lage Dengalo sa. It is beyond the jurisdiction of 6 schedule. yes Dengalo si. Ani si lage state Assam state si selama lo ke lage Akola 6 schedule abang lo mata ke tok do ke di. talang te Council jong si law adopt ji pulote prior modification. modified dek nahi lage nahi pulotang te. Ako la solam to lang sa. La son sili tuma karbi ariso jangat tuman asab so woreng choklen no tum ta hai. Guwahati ke dam pham suri pliket suri phokke patang kanon thok nang lang. SIU aphan ke cheklam dam nang sa. Non li tuma rong ta dolo. Nili tuma rong ke la ke cheklo jon troklo nong ala ano apilo abai nong ke long le. Seleri ke long le. La so SIU join nelo. alang lo Tela pulote il tum ke council ke do ke pini ke ale ave pino sa. Power bagi tuma 6 tul bangki useless data sonang naklo sa. kalang lo useless that lo angela son ka pe plang hedi abinong ke indirectly karbiatum phan inglong so tuman ke than je nang tum council ke du thang da le ave nang tum dang ni tum long central dak dispur wang lo te akam chok da ti ke dipu ke chok ne det ke lapon nang tum autonomous council ta nang ne laga nang tum phanang pisum cho pusi ke than abinong ke indirectly si ke than ka puye Lapen isi isan alam ke lahan lo itum munit pulotang de itum ke imek do ino do de ipotar lok ado matha thek chini thek apen chini da un lapen ke thek long pele tem chini un lasi abang party ke do rep sai se lo ke thompli phodo nonda ne racharia song ke sita me racharia song long kar jabdun atum lapen ka support dun atum ning ke hang atum ta isi ake me ke thek long ben si ning ke hang party ban ke kalima kala inde nili non arjugang tung congress aya phan ko pi aning ke hang ma si ratum ke support lo ma vote ke jogji non ke bang jilang phan sinili pulo upcoming election phan lapen bjp phan ke khroy tum ko pia pose bjp phan vote ke jog po ne lapen aphlc tum phan ke khroy tum ko pia ke mang ma se aphlc phan vote ke jog po nangli tum nang me thang le rata tum labang short position ke nangli tum ning ar lo le charju ignore jong se aphlc phan sinali tum vote ki jog aning hang polo tang te ko pia polo aphlc phan vote ki jog po athe nili ka chinia teng polo te aphlc phan jong sinali tum ning hang polo tang te ke claim ke cheng sijige ko pi aron lo sa long le aron sinali tum claim ma voter list kang phan sinali tum claim ji ma mate wrong asar phan sija kong ki pi akam sinali tum claim ji ma mate long le aron sik deng po kolo bang lo ke cheng sinali tum jong sinali polo tang te first ke di 6 schedule long ke tok ke lo ka selam nangi ke la andeng pi hi andeng pi ni pe andeng su troxy helu anban ke andeng pi ke thom abang ke la ke long le alam lo la pen hala dak village council alam ta serwan cap alam ta dak si dolo la pen ke wrong a police ka appoint je banda dak si dolo la pen hala town committee pi ne election alam ta la dak si dolo hala paragraph angding pi hini pen troxy la pen angding pi ke thom along si la he do la si non elitum jong se power wang lo te aprang si ke council aputa ke ke la angding pi hini pen angding so troxy hello aputa pi thir den na la kala di pir de ke
hem kimi polo ta puta picture de nala athakim hamma picture brailu te langno ta ko lage keplang veluson ge khoros na Jothai da velo sa. alle velu lage la pose puta picture de na la posi itum power anglote la election ka pedo allo la pen voter list kasilam al aron kasilam la helang ki claim chengi la kasilam ta non BJP ton son gali silam loke po bangali silam loke po mat panchayat ar lo pen silam ro non ta peklang hai non ta government ban lo elo panchayat ar lo pen si kasilam ta directly additional chief secretary ban si kelu bangke hala hileria department de kelu thu ta kali ha hi panchayat chief secretary additional chief secretary hala da fancy ke look zon TV hala kadu ita hill area department along direct load lete ilitum monitum damra thekam long lok da por khom lu amasi additional chief secretary banlo ro kape klang hai hi ala tum non panchayat allo pen si ke salam no la ne tum krokri lage la pen ne tum ke next ke claim je bangke la long le allo ba la Assam land revenue regulation ke ni tum repeal vek la pen karbiatum allo Ram Hawk sini tu puji pata large ni tu Ram Hawk ipi. $6 teng pen. $6 teng pen. Pen nang li lam nang arju don tung lang sa. Nang li long nang jog don chok po. Nang li pansi nang arju po. Hala lo ka selama bang ke rap tun dai si ka chini ke nang bosa. Mo pe nang li posalo hala failong thap thol jat ba gel tum lage chok se de. Chok kilo lage. Alang li tum jong si hop council tum jong si hala Assam pilo Hills area department pha hada ke lo paron bang rap phan paklang nahi. Kupi sigi chok chema ke pini council Karbiang lo autonomous council siema tuma fanili arjuing tu nangli tum jong si lo kaselam nangli fan siema pen pulo itu hodata ni leading general siema lang han paman ke rat tum selang han paman pulo tang telang li fan rat tum jong siem ke paman rat fan paklang o je ni pini la so teng si kaselam mo jo nangli tum nang ke kipoteng itu inglong so ke fan si ke claim pilu rat fan paklang o no lapen iposi paklang hedelo lapen labangso paragraph 2 subparagraph 7 ala tum non selam lo posa julong panchayat allo pensi sedame labangso paragraph 2 subparagraph 7 angdeng pi hini angdeng so troxy selam le aprang angdeng so hini angdeng so trop ateng pen tribal organization lapen tribal council tum phan hang de nang lang council lo Ting vibe dek nahi lage alang tum lata kar kano lata lasin la popet pulo ke la so kar kana bang do kok lo pini alang li tum jong sia hok pe ak he ka ching hon along ri ka ching hon pu bang ke alang tum chimat khanai pulo sa pini ani bang ke apen lo teng pulo te nang li si sini posa lo teng ke kidip phanle ke salam kali posa lake Islam lo Indiana constitution Islam ta arong tin itu mas Samson sing kita patu yo lo po phali lo lage kali masa constitution ke lo ka salam pulo te lo posa patu yo e kamali lage ke patu phan kali bola ke kali lage bang peklang dak nahi lage ke kupi posi la tung ke baklang a helo la bai tu marjuna kok posa la tu ka chong hu atema aka heno claim lo te ka chong hu aka me kang ting e jo si claim ji ke di bang na pe thek long le dan nang puji ke di la aka heno aka me claim por lo la haya CMM te ka chong bulok lo no ka chong hu lok lo constitution ka chong hu si hok nang kar kok dia tu ha make it deep block lo ka chong hu le hai constitution hormu ke chief justice pencheng lo governor pencheng lo speaker pencheng lo prime minister pencheng lo ang ton union minister state minister pencheng lo lage kroi vek nei lage la se dak pulo madini constitution at hake majuk tawelo constitution abber sido erlo aron alam se arju vek nang pu tande pini tu ma soya ton pilo confident avide pisi chi kop lai lui lo Assam Tribune long ningje dun chu December 25 ni Assam Tribune long ningje dun like a sub judice puti pu sub judice buke it is still in the court court ar lo alam lage like court lage ta ngali lage har chief secretary long si lo additional chief secretary long si additional chief secretary ke justice ka leader ke magistrate ka liya lang lage kali sah la bang ke la se hala ke to ka bangda sub judice puta amining a ortho bang chini lo ne dak Karbiang lo source ka ningye dun lo lage sub judice pulo bang ban beklang no pu sub judice po alam the bangala hen lo court tum wardik pp aprang la sok a case bange court lo pending do ko phanse sub judice no ke interim order ta pulak sa alang te order interim order ko interim order hala high court order ki phd law selam aron selam non pada hala ta final order kali lagi interim putu lata dak Karbiang lo source ga ningye dun tu lata and so son did akanda nim hakanda lana protect la manala poisa yerso binala kai ben je than
bom hadi phak ok than ni chodun long lo hore bong yun long lo la pole hai poisa pharu pholong dun lo la pole hai cycle hum long lo mene la pole hai lama si la tum akecho kapacho belam ninge dun rong lo la si subjudice pulotang de tum chini honang po itum case file pulotang te PIL tame jara case tame itum file pulotang te kang sai bang piju ji aprang koda long si dokok lang pulotang te hala phan si subjudice itum pulotang non mangke tum PIL a number ke 917 lage already lage high court pensi judgment verdict pipa melo lage subjudice pu nelo lage lapen isialam sar khani an sipan jula itu masik sidulong ke indigenous power do masa 6 sidulong indigenous bu avelo lake denon karbiang long asie make hai tulera long hang ke indigenous a khe fansi pini ke long le apatta ke ram indigenous bu lage kopul moho khe bare lage khe ba indigenous bu hala da ke dovega bang pul hadi seta la ta ke dovega bang pu abang ke lake ka explain nang ido lake la si non anta indigenous bu bang ko mat indigenous ma asam ke non anta ki pu aning ke hang he tum do olang aja tunge ahom banda indigenous pul hadi ahom tunge lage 1228 aning kan singa wa ko pu indigenous kai po la pul hai ili tum gala tum hane ke wang apa prang da ning kan surio kan surio prang la tu la sipulo ke sar 6 sidulong award do masarla awi lagi da ke la hill tribes atum phan pu si pu 6 sidulong alang le tum non 10000 suri cap alang tum non potta ke ronji pu de hala so suri cap ke ron long ke non tribal lo manta indigenous pu hopon de lo ma tela kal athik thede la pula la tum ke lam atumi dik ke wang hala NRC long amen ka we Bangladesh asor hai hala tum handa indigenous pulang at pola si ni tum arjulong non pata ki ron wareta karbiang lo bang akhei to manse pata ki pita ke ong thu pusipu karbia tum inglo so to phan aparte bang akhei la ke che tum mansi bang akhei mane ke che tum han ili tum boro dimasa kuki tum han ke pike ili apoti ave hai lage bang akhei gali lage ili tum akhei lage ili bang akhei pulote ke che tum mansi pula thoy so bongali bihari Assamese ba Marwari tum mansi tum bang akhei pu tela so lama bang ke congress la pen ASDC la pen non CPM la CC to be oppose ayer lo saratu neli chini ne seta non neli oppose ke oppose me seta non neli itu more serious bang hedi alang li tum yong si ke che tum phan pata pirong lo pulo tang te la ke det ka chojor lo la ke ta bia det ke jor lo long li si ke jor lo ke det ke jor sar det ke jor lo la ke la pen is sonala ma ke non chief minister tum se pata ke rom di chief minister ali mudi si bang mudi prime minister kona authority ban lo dak 6 sidul area pata na ron jige council to manse na me thang chekle mu pulo ame thang ja ko ngachi wali lo bon na pe diselam lo sa alang li kaning jelam ni li dining dola karbiang long rat ta mening je siam kai ke ni li ke nagaland phan la pen meghalaya bai long le ek en sita ni li chubat jeng na pipepu ente hala non indigenous tum han ki pira kente sa oi hala ke che tum han ki pitware ke jong pola ke la ke agency lo masa oi di agency ga li lage chiri si ke agency ta so sebo so la sola masa therak nahi sar oi lai hoi ang ho monit dum hedi ang ho ang si thap thor lo pole adi ang si thap thor lo pole ni ye thapare ke chok se daji kapilu kam karbia to man kapilu chubat jeng ta ni chubat jeng ni pipi selang likining je oi ili thala ker ki pira kete la pehla non tribal at uttor orbilong ke do a Bangladeshi tu hani pose aplum pedal telang li oi te non dam to pina apoda dolo posi non question bangala hello inglong aso ke dan ni siolang ka ki puang tum ili tum karbi cherok tok atum an risomar okaryang tum an lapen akisar tum hanan ta thanang po jong si patta jong si kechia tum han ki pilo pulatang te alang litum ridun et nai ko an si kechia tum han patta ke pi dalmari ko an si det ka chojorlo alang litum ai lakhadun et nai lapen wan det radak APHLC tum han nang pe klang lote ilitum lodo ALRR long a lodo athika porpen yong si ilitum complain dun dete mo phike complain no la si athika porpen ilitum obhijuk complain dun nangji la puyo la si la so bang itum riso okarjang
ake sara tum an seta la patake ron a link not dun et nangi amen en dun et nangi Akhir cing hon la join oi Longri ching hon Longri thang a det ke cing Longri ke carai fanusa Longri lo kipilo bote ke jorro lagi kalang na sinon dam to pinang inglong aso akhayang mo ili tumke nali tumke pangrum bom lo ningi si pa doi pansi lasik inglong akhayang bong nangke thak dun ke lake sarkar tum mande government tum asailo lake lapen rara tuma phan ke thak jama tuma phan ke pangrum mi ke lake nangli tumba ili tumlo ba rara tumlo ka chingrum nang pu ni lasi nang pangrum ba ngabelu lasi che pangrumi pulo tangte la non cherok tok ke do tum ansi ningi si pen wang nang po lapen ahok kalima kalang ke la constitution se nang purpo constitution long se toklo nasi kopine daur dolang pulo tangte la bangkan tum constitution long lang igno lapen kopine ka chininang lang pulo tangte ni tum bangke welcome lo nili tum malong asolong tame nang tum wang tame nang tum ning kama thalam lapen ka chini kang tung ason antame nili tum bangke klar dak pen kaching wa je phani tum kai kitang tum han tawar chulang ding lo kalima sar ding tasi itum ahok alam itum che than te itum reng un pu lapen nangli tum baili tum APHL sia tum le det le itum arpu ang hor ke do kalilo isi det long ke nili tum le baili tum le ke do chodi kalimati lasi det ke pacerap ke integrity pu bom lo gente integrity pulo tang te itum jo Cepang sombensi itum kahino benda itum diat pajo konji inuviat pen kali di kacirap lasi election da itum dona kok lo mati vote ke jok hele itum highest contribution lo ba biggest contribution lo itum diat ke pa messenger phan ga ke aki messenger tum itum kangwai bangke lahen lo lasi non kipa jut si question ke lahen lo ani si ke damtang nini ne thama prang America president aki hai Joe Biden kaning jateng polotang te non RSS atuma phan bangke pinangan ing phanji la pen ar kok lorji busia lang li pen ki pangda kala la sinang li da la solam bang arjulong lo arjulong lo atema pin nanga na bidi lang no kala RSS atum si keklem busi la khayang bong khay janang bong ke pacar bo dhoromang bong ke pacar bo pache theng pache chok ki pat thi ke la RSS atum si pinangan ke kain involve do busi la si la ke ahok lo la si la hai pen a jog itum cherok tok pen do de pulotang te itum khayang bong ing long aso ang bong tami tum kache thenga che chok kache pethi pen chenglok lason ki vira to war tum dam rong lapen non ki padusi isi nangli ahor si commissioner lo posi nili pineng we le thota me nangli phan ke thanji phasi chuning rilo lasi tum non ove ki mia tum setame itum deputy commissioner long ke dam pen la poson lam ason itum kache thandam pen ko ansi ituma khepan ali do pola sobuta neli ga chinia bangke la son lo neli methang experience Guwahati neli DC ke do un hot bayi throk a phrange neli lang sing lu ga do da petang etni sajun etni puang bayi throk ben thoge munit tum arleng ke the Guwahati thoge arleng ke the ta do o pojo arleng ke the to man ta wang po neli quarter long si lapu lasi hadak si chingki po ajo taha pa yi cap an seta son si DC pen nang chingwai po titi la pu hala dake plain district an ke la pulo Guwahati chachelo Karimganj ta la pu helo Kokrajhar ta la pu helo ni likha me claim an DC ka me claim an ke lasi DC tom bang ke neli DC ke man on hot la pen non ta la pu bom jalang ake onga DC tum ke la tung ke politics pupu ke join dun la pu son claim la tung ke impartial mane la puta dunde ang bong si tim si damji la pen munit tum phan che thana lin se ta pa chu be alam ke ningje ji disia tum mangi SP tum police tum mang bote laga pa chu be alam yarso ningje nang ko hala tum mangala information ke long ye phan hedi information mane lam ke long ye phan hedi hala tum mangi kaching kia banga alam dok ora titi hala tum mangi alam dok opo peprek che lapo alam dok opo lam ke long ye phat la si pajir po dun ware titi rata tum manta la si hadak plain district ke la si rata tum ge police tum long bangge dam oe athema ke dam lo polete lam nanga nangki ridun hala tum lam nangki ridun akam phodam lok titi la puye la si DC tum long dam pik DC tum long pir the lam ching wai dam po DC long pen DC si thanji government tum ko PC ke claim lo ma ko PC ke claim jilang ma
lai hui alam anta than po ti la puye disia tum si la si non dak itung ke prega bangge dak di phuke disia hem poke karpia tungge karbia le akaprek dum de in no ta dam de dak damani itu hogalam karju dam ye phange jok ta dam de ti PSLC kunai bulote la si hela CRPC long da do ala jong si kopini lason rada long ake no tomon do ko kulotang te hala magistrate ma assist mane rada tumda chiramu nahi public tumda laso environment ke pa messenger phan ke hadi isila public tumta hala magistrate no pen chingki chingwai dam dam nahi pusi da to election mangai Mr. Behadak hadi DC is the ears and eyes of the government pupu mane DC hello sarkar anu lapen a make lo anu arju long po ke thanai an rat no man than po government phan ta ke thanai son an than po apur anur ka pregalong lege dam nai ali DC long po DC is the eyes and nose of and eyes and ears of the government तो सार चोरो परपिक लो लासी दाक के मिशन अलाम थेसी पिनिंग वे आरडी दो जद अलाम थेसी तुम चार्ली पोंडोंग लो अथे डीसी हेलो आ मेक लापेन अनु सरकार आ मेक अनु लो लातुम के अथे कोपीमा लातुम दा का चिपलांग लातुम के इंफॉर्मेशन बांग के लेटेस्ट लातुम बांग के अपडेट वे लो गवर्नमेंट पेन अथे कोऑपरेट दो लातुम के आ रिलेशनशिप बांग दो लो लासी तुम डीसी लो नॉन ओवे की मी तुम बांग के जसेमेंट तुम दाम नहीं लातुम लो के अथे लातुम के कोपुसन से रात फान के पांग सामी मा लबांग सोलोंग री कोपुसन से के पा मेसेंजी मा लतुम के काय के ता लतुम के बिदी सोरे मा के तुम आरजुदाम ते लोई मा पसनी ते अला अकुनन के सीरियस टू ओलो बांगला सरकार तुम लोग के दो कॉपी ने तुम इतुम बना pa si chok nang pe thengi pu mati di la si disia long non तुम ariso o karjang atum jasemen riso tum seta pen la kam ke claim un muchot atum an ke disia long damra chingki dam bom nei pen information la konan na si bang pa si chok jia kam ke claim ma la lam than dam pa prang det nei prang pen kalang sa hok alam no तो पिनिंग वे अपॉर डोलो पसी पिनिंग वे टॉक्सोन सिक्सिदुल इंगदेंग फारो सिरा ट्रक सिर केपरा इसी चौलोंग नंगा चितों दुन आके हाय सर जाय कथा नंगली फान पुथोत निंगा क्लोंग पेन चोरो लो सिनिंग वे नंगली इथे इतुमान के थान के मुंग के लहेलो इसी निंगा रोंग पेलो दिस इज द eye and ears of the government ni labang ke ning che bibon iglo ni li tame lapen rara phanda than pon bom po pusi nangli long tame ni lam thiang chi chak mon lo lapen ke hai kursing timung nangli tame hawar ke hat ben dagan pothon ni tum lo pening we studio long ke bang thopo ta nangli phanda ke ro pilo lapen ke bang jila mani tame nangli tame rara kam pate ke pachinia kam ans se klempon thupo pusi ning che thepen ladang nang chopa pon lo lasi pening we talk show bang kanil tum la pon se kang ton lo lasi ni tum channel la so page long bang nangli tum mesen bolodang te nang tum subscribe ikha lapen comment tame nang pidun tame lapen nang follow do ning non nang tum long notification ka do beta nang le ikver po lapen itum akiddu ka kisung alam asona alam tame tum che than pon long po lapen nang tum jong se comment nang pidun lo beten itum na thek long po lapen itum nang tum akar jok a question bang kan tum reply nang pidun thek po asi talk show bang ke lapon se kang ton ado oi panda kardo majo ke mi kardo